Chatli Lambi Khuding Nangi Saktamnada Kokhigadra Mikup Sibu Eina Kikhi Lakhaningkhideko Eidi Ngna Lapna Chatli Vada Oihougadouraba Punshi Una Youdra Upal Ama Tamjaningai letra Ngna Irol nungda lukra Vada Kadai da butiri Ay maida Kouraroi Ngbu Amuksu Echil Siiiinanongmata Shakrewa Shakaya Eidi Ngbu Ningshida Thamoi Nungshida Ningshin lakpa Mikup Khuding da Nangi mami kayani kanungda tariva Nungshina kaina karava Nangi kuvamni Eina Thamoi lotliva Kana shuk hangda